Naa Baala bɔ ka a bɔri yili ŋɔ? M bɔrimi ni m baŋsa man tuli pam. Naa Baala n tima la nayili ni a chaŋ ti tum tuma m bee ni a chaŋ ti diri a maŋa. Man malila nyina ka mali nyuya. Sɔhi maa ni din sa niŋ yili ŋɔ a ni sa chaŋ a gɔrim maa nyaaŋa. Di yi di sa pala n ni tab gabiligu zuɣu ka gɔhi piɛ n-gili ma, a sani a ni kuna paala yili ŋɔ yili vuɣu. Ʒi timsili zaa kpalim kpaa nyɛla nayili din viɛli ni din be zaa kpɛrila nayili din ti su ka yɛla paai tiŋ naa m-bala ka o birim hali bi lahi mi din piɛli ni din sabigi ashee duŋkurugu ha n-daa nyɛli dini n-ti su yɛla ŋɔ wuhigiya ka gumli n-gbaai buɣim n-dina hali ti paagi o tooni ka o bi baŋ. Baŋ biɛbu man baɣa ka a nyina ni, m mi baɣa ka a nyinyari ni. N dɔɣi a mi ni a yihi takahi ti ma, ka m bili kɔbiri, ka nyin maŋmaŋ guhiri kɔbiri maa bahira. To amaa yɛlimaŋli be tooni ka shɛli kam doli nolɔɣu ni bɔri nɔŋ valibu ka saɣim yi lee gari kɔbiga. Asim yi yi polo gbaagi a dim, a dim ni a paagi ya. M ma, daliri shɛli zuɣu n di tahi ma na yili ŋɔ. To amaa ni kana ka a ti yɛli ma yɛtɔɣ shɛli maa, man dee yi yiɣisi labi nayili, n nyɛla ŋun yɛn doli a noli. Bɛn chɔɣifu bɔɣa ni tooi niŋ binshɛɣu ka a ku tooi niŋ. Tiŋ naa zilisiya ni shii be o nɛma ni, tɔ amaa bɔhigu maa lee nyɛla, shi ŋun sani n-lee bala? Waɣiri ata laɣim na yili, ka sokam chani ni o nia, dini ka ti yɛn nya yɛla maa zaa ni yɛn chaŋ shɛm. Ya bimbiɛɣu yi be kpɛm koliga ni, ka bihi mi be nyaaŋa, Ka bimbiɛɣu maa mi ku tooi ku o bi yihir o o koligu maa ni n-labira. Hey! Naa, yɛri pala a mi a fiila n-yaɣi wula ka m bi dihira ka ku lan tooi fabili wula? Bɔhindi yɛla a mi bɛn kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ bɔbili maa be a ʒi dumain sani, Ataya Base, ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam, Waɣiri Ata, 1 and 2.